Vlogs, Happy Karbi Anglong. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke jo I love Taralangso pu labangso ketok adim pensi starting lo Taralangso pu. Jasemet pet ketok ke la jo tovar krongthom alongsi dolo, tovar krongthom alongsi labangso ketok ke dolo dak jo dolo. Langme-ve kan guys, lasi angton pen do-an nangphan paklang pon-ikji lapen kopisi kedo ma nangtum than pon-ikpo, adim lahenlo don atum jo. Lasi details paklang ponlo kadokave aphan sitame. Lasi kecheng menjut kedo-an ke nanglang thornon lapen ke kechengsi pini jai mek abang si pangcheng ponpo. Ladak la jitu kachepate hongjai along ke chong kachingnang ta don atum. Lapen paklang ponpo, lasi details menjut do-an ke pini ta paklang ponji un-an ke, lasi tangte don atum nanglang. Guys, don atum dak chong chingnang la chepate ponbomlo jo. Damai chong chingnang chepate ponbomlo don atum jo. Armo do lakham ne jo. Hopo jon do erlo. Don atum dak abangke Rongkhang Havar Amei pensi dak chong chingnang chepate ponbomlo. Okay, don atum dak abangke Karbi Film Society labangso hotel do hapu nasi nangphan paklang ponji. Non neli lapu dambomlo non, lasi kadokave aphan sitame paklang. Jo don atum jo, dak ke jo kenglong pon pine bon jo. Ja ho. Thepik an. Ke lapen lapu nat ke ladak abangke an kecho adim lo. La kadokave committee atum hedi, lapen la junior atum lahai an kecho adim lo. Armo lakham ne monit dopik jo don atum jo. Lake Sangkangra murti lo. Lapen hapu ke kopi pilo ne jo. Jo sabura sarpi jo lason lo don atum jo. Jo. Lason murti ta bonai pon. Labang ladak lo la jasemet pen non neli angko cheleng thepai ta paklang dam la. Jo ladak ke jo ani hem kalkok jo. Jo don atum alphek onlok lo. Halo don atum. Lasi paklang ponbompo pini sitame. Angton kedo-an ke kecheng menjut do-an ke nangpaklang ponthupo. Alam abang lalo cheleng thepai keju lahenlo ho, adung an paklang ponpo. Dak abangke lake choran bohal lo. Dak ke choran bohal lo, ladak abangke la, dak abang VIP lo, dak ke dami dami special atum kecho adim lo. Lapen angko an kecho adim dothulang. Elong abang ta dothulang. Hala kangting klak abangke cheleng thepai lo tho don atum. Lalo. Dak abangke, oh, dak abangke lake, oh, la junior atum kekan, kelun kekan atum latum an kecho adim abang lo. Bohalo dak ta an kecho, bohalo dak ke jo. Kul vangthu ta jo ladak ketok do-ik lo. Tangte don atum non abangke Karbi Film Society group atum labangso hotel kebi do pusi pu, lasi ladak si neli non dam-ikji lapen nangpaklang-ikpo kadokave aphan sitame. Lalo don atum cheleng thepai lo. Lalo don atum cheleng thepai lo. Non abangke Karbi Film Society atum ke chudan jo ahem ta tangte lang non sa kimi lang. La cheleng thepai thengno lo. La Karbi Film Society atum hadak hotel kebi kali si hadak si neli non hukli damji. Lalo don atum lahelo jo, Karbi Film Society a-banner lo. Don atum lake Karbi Film Society a-banner lo. Lapen lapu-an abangke cheleng thepai lo. Anke atovar abangke pu-an lo, non neli pu-an si dampo. Lalo don atum jo. Karbi Film Society. Ladak restaurant system le di dak lo. Hem adim abangke dak lo. Non le hadak pali dampo. Lalo adim ke. Latum bike no kadokave sitame la, latum nanghumri-ikji pulo tangte, dak jo. La cheleng thepai thengno lo. Lalo. Pini ke day 4 lo. Dak lo jo don atum. Dak ho Karbi Film Society atum ke, kedo abangke. Jo, hotel ke lahenlo. Kadokave ta nanghumri non, jo ani de, laga ani lo. Hem si vet lo nelitum labangke. Ani to dak si bilo, pipi lo ne item bonai ke. Gakhir sa, anke kopi pilo ini ke, kopi kalang ma. Anke? Ok. Oh, phak kephi jo. Bapre. Di. Kalang ma ba. Ko-an ni thi ok ke. Kalang ma ko-an ma ta longlo. Kalang ma, bapre. Chomat kang meme le he. Jo don atum jo langmepikpik. Kelang pen si ingklang linglo don atum jo. Aji ke mesi soli ok kepi di. Jo don atum jo. Lasi kadokave ta nanghumri non adim abangke la location lo ajat lo di adim abangke jo la cheleng thepai atheng dolo la Film Society, Karbi Film Society. Dak ke nangtum a-film ka-shooting abangphu bangphi pen sitame chetong longpo. Nat nanghumri non don atum. Pini lo pu ke mehai lo, la mehai lo. Tulo dak lo ke doke. Putun bom lo. To dai lo. Ladak ke, langhem aliko, ladak ke hotel, hotel. Lakhai betang holo. Ikreng do ram peneng ya di. Okay, don atum dak Karbi Film Society restaurant lo, hotel lo ladak si do. Kadokave sitame nanghumri non. Athe ladak nangtum item dopik, ok kephi lapen ke, ok kemung, lapen ke kangthu, lapen ke nangtum kephi, lapen ke nanglitum thijok a-ok sitame nangtum dong-ikji don atum. Lasi nanglitum kadokave tame pader-ikdet non, pini ke nipi kechok arni lo. Lasi ladak film actor, actress pen danglok kadokave pusitame ladak nanghumriji lapen do-ikji. Lasi nangtum lang-ikji pulo tangte nangkejuilo, ajat lo nangtum nanghumri non. Adim ke ladak ik lo, lasi a-location ke neli amo paklang lo, lasi kadokave sitame nangtum tangte nanghumri non. Lalo lo nangtum.